Turang ras senina ope denga sibenaken kebaktin Natal, Natal si pepena tanggal 25 Desember, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami seh paksa gundari enda. Bapa, bas paksa enda ate kami menaken kebaktin Natal pertama tanggal 25 Desember. Pasu-pasuNdu kerina enggo si muat bagin bage pe si enggo rencanaken Bapa, maka acara enda terdalin alu mehuli, terpuji gelarNdu saja si badia. Bage pe kerina si muat bagin, organis, song leader, bage pe tim video, bage pe kami kerina Tuhan, subuk i bas gereja bage pe bas jabu-jabu kami, endesken kami acara enda, pasu-pasuNdu kami Tuhan, gelah kami banci ndatken hikmat si rehna i bas Kam nari saja. Terlebih pe ertoto kami kerna liturgis pertua kami bage pe si nehken kataNdu pendeta kami, Sekum Mudramen, Kamanjahe nari. Pasu-pasuNdu kerina persikapenna Tuhan, gelah kata si pesehna banci pepanken kesahNdu si badia i bas pusuh kami, janah banci dalanken kami bas geluhen kami tep-tep wari bas wari ku lebe enda. Bagendam Tuhan, sehken kami acara enda pemena petengah seh kedungenna i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Endam toto sembah kami Tuhan, isehken kami man baNdu, erkenanken AnakNdu Jesus Kristus, Penebus ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata penaruh ras momo man banta. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Majelis Runggun ngataken selamat wari Natal man banta ngawan perpulungen GBKP Padang Bulan kilometer 7. I japa pe kita ringan i bas paksa enda. I bas wari Natal enda meriah ukurta gia kita merayaken wari Natal la bage biasana. I bas tahun 2020 enda kita merayaken Natal secara virtual i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi tetap kita ermeriah ukur, sabap i bas masa pandemik COVID-19 enda pe Tuhan tetap mereken gegeh ras kesehaten man banta. Mari sipesikap pusuhta gelah Tuhan si reh ku doni i bas wari Natal si badia enda, i bas keteruken ukurna, atena tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. Mari dage sipesikap pusuh ukurta jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Mari dage radu ras kita ersembah man Dibata. Alu mehamat perpulungen tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 399 ayat 1 ras peduaken ibabai song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Rempet teridah nterem malekat Surga tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena ateNa. Lukas 2 ayat 13 seh 14. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 239. Perpulungen kundul. Pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. I bas berngina i ja Jesus melala kal anak Betlehem si la meteh kerna ketubuhen Tuhan Jesus. Manusia kuskas ibahan perbebenna, picet kal kesibuken i bas perjuangen ketenengen nggeluh. Piah lanai lit ingan guna ketubuhen Jesus. Amin bage gia, Tuhan Jesus labo surut i bas nehken keleng ateNa nandangi manusia. Darangilah kami i bas kami lalap ibahan sura-sura kami. Dahilah kami tupung pendahin kami nulangken kami ras Kam. Rehlah Kam, Tuhan, tubuh kami. Mari ras kita rende muji Tuhan i bas ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata alu Kitab Ende-endenta 114. Berita kerna kerehen Dibata, perpulungen ipindo tedis. Aku me kap Raja Dame si reh man bandu guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangKu, ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting, tapi ayakilah kai si ngena ateKu. Aku me penampatndu si mereken ketenangen man bandu. Amin. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Jesus e, janah radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 135. Man bandu si ertugas, ipersilaken kami. Tupung lilin Natal sisagani, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 135. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas padan si ndekah, ibuat i bas Kitab Masmur 98, Masmur 98, ayat 1 seh ayat si pe-9-ken, enda kari siogeken secara responsoria. Masmur 98 ayat 1 seh 9. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, sebab perbahanenNa si mejin, alu kuasa dingen gegehNa si badia jine, Ia enggo menang. Iberitaken Tuhan kemenangenNa, enggo icidahkenNa keselamatenNa i lebe-lebe bangsa kerina. ItepatiNa padanNa man Israel bangsaNa, sebab Ia tetap erkeleng ate ras setia man kalak enda. Kerina bangsa-bangsa i doni enda enggo ngidah kemenangen si reh i bas Dibatanta nari. Puji min Tuhan alu kulcapi, endekenlah ende-enden pujin man baNa. Ergeruhguhlah, o lawit ras kerina isina, o doni dingen kerina si ngianisa. Sebab Ia reh guna merentah doni enda. IrajaiNa kerina bangsa i doni enda alu bujur ras rembang tengah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipesikap pusuhta guna ngaloken Kata Dibata i bas wari Natal enda. Ras kita lebe ertoto. Tupung lilin Natal ipegara, gelap si lit i sekelewet kami jadi terang. Bagem kerehenNdu ku tengah-tengah doni enda, arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo maba keselamaten, si enggo nebusi dosa-dosa kami. Doni si gelap isalihken jadi terang. Bagem riahna ukur kami i bas paksa enda, i bas kami ngelakoken kebaktin Natal si pemena i bas tahun 2020 enda. Aminna i bas kami ngelakoken kebaktin Natal si pemena enda, la bagi biasana ilakoken kami, Tuhan. Sebab arah ingan kami sekalak-sekalak, i tengah-tengah jabu kami, kami ngaloken berita Natal e. Tapi tek kal kami, Yesus Kristus si enggo reh ku tengah-tengah doni enda pe, reh nge ku tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak, ku tengah-tengah jabu kami, bage pe ku tengah-tengah kegeluhen kami ras-ras. I bas kebaktin Natal si pemena wari si sendah, ate kami ngaloken KataNdu, Tuhan. PakekenNdulah kemahenNdu, lako peseh KataNdu man kami kerinana i bas wari Natal enda. Kesah Si Badia si ngajari kemahenNdu, si la metunggung guna peseh KataNdu erkite-kiteken kemahenNdu enda kekurangen ras keterbatasen. E maka pasu-pasundulah kami kerinana, i bas kami kari ngaloken kebenaren kataNdu. Maka i bas wari Natal enda idatken kami tole keriahen ukur, erkite-kiteken Yesus si enggo nelamatken kami enggo reh ku tengah-tengah doni enda. Kami enggo ersikap guna ngaloken kataNdu, Tuhan. Ngeranalah Kam man kami. I bas Yesus kami reh ngadap ku Kam. Amin. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta, i bas kita ngelakoken kebaktin Natal si pemena, i bas tanggal 25 Desember 2020 enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me surat man kalak Heber. Heber bindu 1, ayat 1 seh ku ayat 4. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Nai enggo megati Dibata ngerana man nini-nininta arah nabi-nabi alu erbage-bage cara. Tapi i bas paksa-paksa si arah pudi enda, ngerana Ia man banta arah AnakNa. Arah AnakNa e me Dibata njadiken kerina si nasa lit. AnakNa e itetapkenNa jadi si mada kerina si nasa lit. Arah Ia ersinalsal terang kemulian Dibata, janah Ia tuhu-tuhu gambar Dibata. Ia me si natang kerina si nasa lit, alu kataNa si erkuasa. Kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosa nari, kundul Ia i Surga, arah kemuhen Dibata si mada kuasa si meganjangna. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Alokenndu salam Natal i bas kami nari, i bas suasana adaptasi kebiasaan baru. Iakap kami pe labo salah bicara ikatakenndu man temanndu arah kemuhen ras kausndu, kataken, "Selamat Wari Natal, teman," alu cara si mbaru. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Tahun enda, rikutken situasi si terjadi i tengah-tengah doni enda, melala kal perubahen-perubahen si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Termasuk i bas kita ngelakoken kebaktin ntah pe perayaan Natal i bas tahun enda. La bagi biasana. Adi gelgel banci jadi, i bas wari Natal si bagenda nterem kal kita pulung i gereja. Apalagi GBKP Padang Bulan Runggun kilometer 8, kilometer 7 enda, nterem kal kam anggota jemaat i bas runggunta enda. La cukup ilakoken kebaktin sada kali, dua kali, mungkin telu kali pe ilakoken. Erkite-kiteken meriah kal ukurta guna ngikuti kebaktin Natal umum i tengah-tengah gerejanta. Tapi tahun enda la kam reh ku gereja GBKP kilometer 7. Tapi Tuhan si reh ndahi kam genduari. Tuhan si reh ku tengah-tengah jabundu. Tuhan si reh ku tengah-tengah kegeluhenndu i bas wari Natal enda. Sebab Kristus enggo reh ku tengah-tengah doni enda. Rikutken situasi pandemi COVID-19 enda, melala kal hal-hal si la terduga kita. Sebab ndube siakap manusia sebagai penguasa doni enda, manusia si memiliki pemeteh ras gegeh, seolah-olah ia banci mengendaliken si lit i sekelewetna. Maun-maun erkite-kiteken lit pemeteh ras gegeh si lit i bas ia. Turah sada ego i bas manusia, iakapna ia banci erbahan kai pe nandangi si nasa lit i bas pertibi enda. Tapi kai si terjadi? COVID-19 si la pernah siidah uga bentukna alu matanta, tuhu-tuhu menggoncangken doni enda. Negara-negara superpower Amerika, Jepang, Cina, bage pe negara-negara si debanna si lit i doni enda, termasuk i Indonesia, erkite-kiteken mengalami pandemi COVID-19, tuhu-tuhu terdampak kal ku bas erbage-bage dampar kegeluhen. Manusia isadarken, ternyata rapuh kal kita enda. Labo lit gegehta. Labo lit gegehta. Menghadapi COVID-19 si la idah kita, la kita ngasup menghadapisa i bas situasi kegeluhenta enda. Enda menyadarken uga kin situhuna manusia, adi labo lit si nampati ia, labo ia ngasup nelamatken kegeluhenna. Adi labo lit si nampati ia, maka manusia e la banci lang bene nari i bas kegeluhen enda. Si enda me si ilakoken Dibata nandangi manusia si enggo itepana ndube. Alu erbage-bage cara, Dibata reh ku tengah-tengah doni enda, guna ncidahken kuasaNa ras keleng ateNa, guna nelamatken manusia si enggo ndabuh ku bas dosa. Nai Dibata ngerana man nini-nininta, arah nabi-nabi, arah hakim-hakim, arah suruh-suruhenNa. Kerina e ipakeken Dibata guna ningetken manusia, gelah banci mulihken ku bas dalan Dibata, erkite-kiteken ia enggo ndabuh ku bas dosa. Tapi manusia lalap la ngejapken si e. Manusia lalap la menyadari si e, termasuk kita genduari enda pe maun-maun. Siakap sepele kal nandangi COVID-19 enda. Siakap labo lit e pandita, sentabi pertakin nge pandita, nina ka. Enggo pe idahna lit i sekelewetna terpapar, bahkan enggo jutaan manusia si jadi korban. Enggo lanai terhitung manusia si enggo mate, tapi e pe lalap nina, "Pertakin e pandita," nina. Memang sulit kal menyadarken manusia. Sulit kal mereken pengertin man manusia. Erkite-kiteken manusia rusur erpengakap, kepentaren ras gegehna banci nelamatken ia i bas enda. Tapi bagem keleng ate Tuhan nandangi kita. La atena sada pe kita enda bene. Sebab kita enda anak-anakNa. Kerina kita enda Dibata si mada. E makana Dibata tetap erdahin guna nelamatken kita. Sebab kerina kita enda anak-anak Dibata. Penulis surat Heber ningetken si e man perpulungen si ngaloken suratna. Sebab lit pengakap sanga si e iakap maka Dibata lanai erdahin, sebab Dibata enggo ngerana arah nini-nininta, arah nabi-nabi alu erbage-bage cara. Tapi alu tangkas isingetken, uga i bas paksa-paksa si arah pudi enda, i bas jaman akhir enda, maka Dibata tole ngerana, janah enda me puncakna Dibata ngerana man banta manusia, gelah banci min kita jera dingen berobah. Adi singet nai orang tuanta, adi ngerana ia, "Nakku, endam terakhir aku ngerana man bandu ya," nina, enggo mulai lampu merah e, me make. Adi enggo sempatlah bage lit ngerana nandenta ntah bapanta nai, "Endam terakhir aku ngerana, nakku. Endam terakhir aku ngerana ya, me enggo," nina. Ertina sadarlah kita berobah si pekena-kena, me bage. Em nai orang tuanta. E makana i bas Kata Dibata si isingetken genduari man banta, maka Dibata genduari erdahin alu nuruh AnakNa, AnakNa si tonggal guna nelamatken manusia. E makana Yesus Kristus me si meganjangna i bas kerina si enggo iutus Dibata guna nelamatken manusia. Lanai lit si deban. E makana ulanai sitimai si deban si nelamatken kita. Si nelamatken kita genduari e me kap Yesus Kristus, kenca Yesus Kristus lanai lit si peseh kerna keselamaten man banta manusia. E makana endam kesempaten ikataken jaman akhir. Sebab jaman akhir enda, enda me puncak dari pendahin Dibata guna nelamatken manusia arah Yesus Kristus. Ndai isingetken ise kin Yesus Kristus e. Yesus Kristus e ia me si meganjangna i bas kerina si nasa lit i doni enda. Bayangkenndu, ia si meganjangna reh ku tengah doni enda, ipeterukna bana jadi seri ras kita, guna ngangkatken kita. Sebab la mungkin nari kita ngangkatken dirinta, sebab dosa enggo ndenden kita, dosa enggo ngkuasai kita, e makana la banci lang harus lit si ngangkatken kita. Yesus si meganjang e ipeterukna bana, iangkatkenna kita manusia si perdosa enda. I bas pengogenta ndai isingetken maka kai si enggo ilakoken Yesus enda, enda me puncana si menentuken, menggenapi, melebihi kerina firman Dibata si enggo ipeseh ope denga Yesus Kristus reh ku doni enda. Allah sudah cukup berbicara. Apakah kita mau membuka telinga kita? Allah sudah cukup berbicara. Lanai perlu sitimai si deban ngerana i bas enda, sebab situhuna puncakna Dibata enggo nuruh Yesus Kristus ku doni enda guna nelamatken kita. Kerehen Yesus Kristus jelas kal ikataken i bas ayat 3. Ia me si natang kerina si nasa lit alu kataNa si erkuasa, kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosa nari. Kerehen Yesus Kristus e me kap guna nebusi kita kalak perdosa. Guna nebusi kerina kita enda si harusna bene ntah pe binasa erkite-kiteken dosanta. E makana berita Natal si meriah man banta e me kap, aku ras kam enggo itebusi Dibata dosa-dosanta. Dosanta enggo ialemi Dibata. Kataken man temanndu, dosanta enggo ialemi Dibata. Endam keriahen si tuhu-tuhu. Erkite-kiteken dosanta enggo ibersihken Dibata, enggo ialemi Dibata, menjadi berita sukacita i bas wari Natal enda. La lit si deban. La lit si deban. Sebab si ngasup ngalemi dosanta, e me kap Yesus Kristus. Nabi-nabi la ngasup ngalemi dosanta, beritaken kerna dosanta ngenca ia. Imam-imam la ngasup ngalemi dosanta, beritaken kerna kesalahenta ngenca ia. Tapi Yesus la terjeng beritaken kerna kesalahenta, tapi Ia sendiri ngalemi dosa-dosanta. E makana meriah kal siakap i bas enda. Alu bage, kai si ikataken ndai i bas pengogenta, maka Yesus me Anak Dibata si mada kerina si nasa lit, erkite-kiteken man baNa enggo ibereken mandat, enggo ibereken hak guna nelamatken kita kalak perdosa. Johanes Peridiken pe labo pang ngatakenca, "Aku me si nelamatken dosa." Lang. Nabi Jesaya pe labo pang. Sebab man bana la ibereken otoritas si e, la ibereken Dibata kuasa guna si e. Tapi man Yesus Kristus ibereken Dibata kuasa, ibereken Dibata otoritas guna nelamatken kita kalak perdosa. Jadi lanai bo lit siman-timanta, sebab siman-timanta e enggo reh genduari ku tengah-tengah kegeluhenta. Enggo reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Janah enda me si erbahanca meriah siakap i bas wari Natal enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Arah kata Dibata i bas wari Natal si pemena 25 Desember 2020, i tengah-tengah gerejanta GBKP kilometer 7 i bas paksa enda. Enda mereken sada ketetapen ukur man banta. I bas kita masih bergumul menghadapi COVID-19, i je isadarken maka Yesus e enggo reh ku tengah-tengah doni enda. Ia si mada kerina si nasa lit. Memang labo gegehta guna banci menghadapi pandemi COVID-19 enda. Tapi labo enda erbahanca kita melantar. Tapi keyakinen kita i bas wari Natal enda peturah sada pengarapen. Sebab Kristus sendiri enggo reh guna nebusi dosa-dosanta, maka alu bage pe Ia ka nge si ngaturken, si njayam kegeluhenta i bas kita menghadapi pandemi COVID-19. Labo lit gegehta kai pe. Tapi adi Dibata erdahin, sebab Ia si mada kerina si nasa lit, maka situasi doni enda pe tetap di bawah kendali Tuhan. Tetap i teruh kendali Dibata. Sebab dosa enggo italuken. Dosa enggo ibersihken. Alu bage pengarapenta, maka pandemi COVID-19 ke depan pe i bas suasana Natal enda meyakinkan kita. Sebab keleng ate Tuhan tetap icidahkenNa man banta i bas kegeluhen enda. Alu bage man bandu kam kerina orang tua kami, bapa nande, senina ras turang. Bicara la pe sirayaken Natal secara siterem-teremi pulung i gereja, tapi berita Natal e seh man bandu. Yakinken dirindu tetap i bas mengadapi pandemi COVID-19 enda, Dibata tetap erdahin. Arah Yesus si enggo nelamatken kita. Tentu kepatuhenta pe tetap harus sicidahken i bas enda. Janah kedungenna, i bas kita merayaken Natal 25 Desember tahun enda, enggo sidah Dibata tetap erdahin. Labo nai-nai nari genduari seh i bas jaman akhir enda Dibata tetap erdahin. Selamat Wari Natal man bandu kam kerina perpulungen GBKP kilometer 7, i japa pe kam. I bas pergumulen-pergumulenndu, tetap gejapken Yesus Kristus enggo reh nelamatken kam i bas dosa-dosa nari. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Meriah kal ukur kami i bas wari Natal enda, Tuhan. Sebab Kam si enggo reh ku tengah-tengah doni enda, guna nelamatken kami kalak perdosa. La lit gegeh kami guna ngalaken dosa e, sebab gegeh dosa luar biasa belin kal i bas kegeluhen kami. Tapi Kam enggo reh ku tengah-tengah kegeluhen kami, ngangkatken kami, gelah kami kalak perdosa enda banci iselamatken. I bas situasi kami mengadapi pandemi COVID-19, i je me kami ngerayaken Natal. Igejapken kami tuhu-tuhu kami enda rapuh kal, Bapa. La idah kami gegeh COVID-19 alu mata kami. Tapi luar biasa dampakna enggo inanami kami, igejapken kami i bas paksa genduari. E maka i bas suasana Natal tahun enda, Tuhan, ngarap kal kami. Bagi Kam enggo nelamatken kami i bas dosa-dosa kami, selamatkenNdulah doni enda, Tuhan, i bas kuasa-kuasa si erbahanca kegeluhen kami terancam, si erbahanca kegeluhen kami ngenanami kiniseran, termasuk COVID-19 enda. BerekenNdulah tetap kepatuhen man kami. Adi kami enggo ngaloken berita keselamaten e, maka ulanai kami melantar nggeluh i bas kegeluhen si dem alu dosa, tapi ipekena-kena kamilah kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami i bas wari Natal enda, meriah kal ukur kami, aminna la kami banci pulung i tengah-tengah gerejaNdu ngerayaken Natal tahun enda. Erkiteken Jesus kami reh ku Kam. Amin. Mari radu ras kita kerinana tedis. Raduken kerina kalak si tek, i bas kerina paksa ras ingan, mari siakuken kinitekenta alu jelas ras tegas, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh indu si nguda-nguda nari, si so keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerinana. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Mari sicidahken keriahen ukurta i bas wari Natal enda. Sibaba persembahenta guna mpermuliaken Tuhan arah dahin-dahin gerejanta, guna mendukung keuangen gerejanta i bas pelayanen i tengah-tengah gerejanta GBKP. E makana Iogeken kami Kata Dibata, i bas kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken. Roma 12 ayat 1. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Iherta nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 115. Mari sibaba persembahenta i bas toto, sekaligus kita ras ertoto i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Enda me keriahen ukur kami anak-anakNdu i bas wari Natal enda, Tuhan. Icidahken kami alu kami ngataken bujur man baNdu. Alu kami mpepulung persembahen si rehna i bas Kam nari. Si persembahken kami enda sada bagin si kitik kap ngenca, Tuhan. Adi inget kami uga mbuena belinna pemereNdu si enggo ialoken kami. Tapi bagenda me ukur kami anak-anakNdu alu pusuh si bersih. Ipepulung kami, ipersembahken kami guna mpermuliaken gelarNdu. Alokenndulah persembahen kami anak-anakNdu i bas wari Natal enda, Tuhan. Terpuji ras ermulia Kam arah persembahen si enggo ipepulung kami. Bujur Bapa, i bas wari Natal si pemena tanggal 25 Desember 2020 enda, banci kami ngelakoken kebaktin Natal enda i tengah-tengah rumah tangga kami, i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Banci kami pulung ras orang tua kami. Kami orang tua banci pulung ras anak-anak kami, bage pe ras sangkep nggeluh kami. Enda me keriahen si mekatep. Lanai lit waktu kami jumpa ras anak-anak bage pe keluarga kami. Tarum kami sibuk ndarami kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Tapi sekali enda kami banci ras-ras ngerayaken Natal i bas tahun enda. Tuhan, i bas kami ngerayaken Natal si pemena tanggal 25 Desember enda. Inget kami teman-teman kami si sangana bergumul erkite-kiteken situasi COVID-19. Ia harus irawat i rumah sakit, ntah pe isolasi mandiri. Banci jadi lit teman-teman kami si la iteh kami keadanna, Tuhan, si tuhuna ia bergumul nandangi pinakit, nandangi COVID-19, si ja ia terpapar i bas paksa genduari. DudurkenNdu tanNdu si melias kempak teman-teman kami, gelah banci ia madan i bas pinakitna nari, Tuhan. Kuasa Dibata erdahin guna pepalem ia i bas pinakitna nari. Itotoken kami kerina para medis si erdahin si la erlatih-latih. Beresiko kal ia menghadapi COVID-19 enda, Tuhan. Tapi demi kemanusiaan, bagem ilakokenna dahin enda. Tuhan si njagai kerina para medis, baik dokter bage pe perawat ras kerina tim si merawat kekelengen kami si terpapar COVID-19. Ipedauh Tuhanlah ia i bas kerina mara bahaya dingen pinakit enda, gelah banci ia erdahin alu maksimal, Tuhan. Bagem pengarapen kami. Jenari Tuhan, erkite-kiteken COVID-19 enda, banci jadi terdampak ku bas aspek ekonomi kami. Tuhan, i bas tahun enda banci jadi berat kal iakap perpulungenNdu i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, ndarami keperlunna tep-tep wari. Usaha-usaha lit si tutup, lit si la erdalan alu maksimal. Mungkin lit ka teman-teman kami harus PHK. Mungkin lit ka si harus irumahken erkite-kiteken keadaan COVID-19 enda. Tuhan, ngarap kal kami, gelah situasi enda banci berubah min ku lebe enda. Tek kal kami, Tuhan, bagi Kam si enggo reh ku tengah-tengah doni enda guna nelamatken kami manusia perdosa, maka Kam pe tetap erdahin guna nelamatken kami i bas kegeluhen kami si sangana erbebe nandangi COVID-19. Mari campur tan Kam, Tuhan, pulihkenNdu keadaan kami, gelah banci kami mulihi ndalani wari-wari kegeluhen kami alu cara si mbaru, tapi kegeluhen kami pe banci tetap erdalan alu mehuli. Bagendam pengarapen kami, Tuhan. Ertoto kami nandangi sangkep nggeluh kami. Mungkin adi tahun-tahun sebelumna banci kami pulung ras-ras i bas ngerayaken Natal bage pe tutup tahun. Tapi tahun enda la terban kami pulung, Tuhan. I japa pe sangkep nggeluh kami, senina turang kami, kade-kade kami, orang tua kami, Kam tetap si nemani ia. Gelah i japa pe ia tetap lit i bas sehat-sehat dingen mejuah-juah. Pasu-pasuNdu pe, Tuhan, runggun GBKP kilometer 7 enda. Pandita runggun, BPMR, majelis runggun, pengurus kategorial, pengurus PJJ, gelah tetap semangat ndahiken dahin pelayanen guna mpermakani perpulungenNdu i bas adaptasi kebiasaan baru enda. Janah perpulungenNdu pe tetap semangat ngikuti kerina dahin-dahin gereja alu cara adaptasi kebiasaan baru. Ngarap kal kami i bas tahun 2021 lit perubahen. Terlebih-lebih kenca kari idatken vaksin, Tuhan. Tentu enda jadi sada berita si meriah man kami, adi enggo kari i Indonesia Januari iberlakuken suntik vaksinasi COVID-19 enda. Gelah melala kami si banci lebih aman ndalani wari-wari kegeluhen kami, erkite-kiteken lit vaksin si banci nampati kami guna mengurangi dampak pandemi COVID-19 enda. O Tuhan, pasu-pasuNdu pemerintah kami pe, i bas terus mengupayaken situasi gelah banci kerina rakyat Indonesia ndatken vaksin enda. Ipasu-pasu Tuhanlah, saling mendukung kami kerinana, pemerintah kami, bage pe ras kerina warga negara kami, banci ras-ras kami saling mendukung i bas enda. Khususna i bas wari Natal enda ngarap kal kami, tuhu-tuhu dame Natal e banci seh ku tengah-tengah kegeluhen kami, ku tengah-tengah sekelewet kami, ku tengah-tengah bangsa ras negara kami. Tuhan, ngarap kal kami situasi si kondusif banci tercipta min i bas kami ngerayaken Natal, bage pe i bas kami kentisik nari ngelakoken tutup ras buka tahun 2021. Ola lit tindakan-tindakan anarkis, ola lit perbahanen-perbahanen si la mehuli jadi, Tuhan. Tapi turahlah pengertin i bas kami saling menghargai sada ras debanna. Janah ipasu-pasu Tuhanlah aparat keamanan si berusaha guna mengamanken sekelewet kami, lingkungen kami, bangsa ras negara kami enda, arah tan-tan si atena ncedai, merusak kegeluhen bangsa ras negara kami enda. Bujur Bapa, ipasu-pasundulah gerejandu GBKP. I ja Tuhan, i bas tahun 2020 enda, melala kal dahin-dahin pelayanan kami si tertunda. Ngarap kal kami i bas tahun 2021 banci kari kerina erdalan alu mehuli. Termasuk dahin gerejandu, sehubungen ras rencana sidang Majelis Sinode si bakal ilakoken tanggal 15 seh 18 April 2021. Ipasu-pasu Tuhanlah, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, guna kiniulin gerejandu ras kemulian gelar Dibata saja. Bujur Bapa, i bas kerina keriahen ukur kami wari Natal enda, tetaplah gelarndu saja terpuji ras ermulia. Bagenda pertoton kami, i bas Yesus kami reh ngadap man bandu. Amin. Mari siujungi kebaktin Natalta enda ras kita kerinana tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. O turang ras senina, Tuhan Jesus setia kap. Keleng ateNa la pernah ngadi ibahan dosa manusia. I bas wari si sendah, nggit nge kam ngaloken ketubuhen Jesus i bas pusuhndu? Nggit nge kam mereken dirindu jadi pasu-pasu, bagi Jesus enggo mereken diriNa man bandu? I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan. Kitab Ende-enden 131. Mari radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu sekalak-sekalak, janah genduari alokenlah ketubuhen Kristus e i bas pusuhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita tongtong. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kebaktin Natal kami enggo erdalan alu mehuli. Tuhan, bage pe kataNdu ras pasu-pasuNdu enggo ialoken kami. KesahNdu si Badia erdahin Tuhan, maka kami pribadi lepas pribadi ergegehna erpengendes man baNdu, sebab Kam kap Tuhan si mada sinasana si lit. Bage pe Tuhan, ajarindu kami tetap bagi ngataken bujur bas katawari paksa pe i bas pengarak-ngarakNdu. Toto kami kerina kerna si enggo muat bagin i bas acara enda Tuhan. Song leader, organis, bage pe tim video, bage pe kami kerina serayanNdu, kolektan, bage pe jemaat si hadir i bas paksa enda. BereNdu kesehatan Tuhan, bereNdu pengarapen si nteguh, erkiniteken man baNdu saja. Terlebih pe Tuhan, kerna kerina sarana prasarana si enggo isilitken i bas kami, bage pe i bas jabu-jabu kami, pasu-pasuNdu enda kerina Tuhan, gelah banci ka pe enda ipergunaken kami alu mehuli guna kemulian kinirajanNdu saja. Terlebih pe Tuhan, ertoto kami kerna serayan kami, pendeta kami, bage pe liturgis si enggo nehken kataNdu. BereNdu hikmat kepentaren man bana Bapa i bas ngelai perpulungen. Bage pe Tuhan, bereken kesehatan si paguh, gelah tetap ermeriah ukur ia i bas ndaiken dahin-dahin pelayanan si enggo iampekenNdu man bana. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna keluarga si numpak-numpak serayan kami Tuhan, maka bereNdu dukungen si kuat, bage pe kesehatan, bage pe ergegeh, gelah kerina dahin-dahin pelayanan serayanNdu banci idalanken alu mehuli. Bagenda me toto kami Tuhan, sirang mulih pe kami bas gereja nari, bage pe bas jabu-jabu kami, dalanken kami ka kegeluhen kami, endesken kami kerina man baNdu saja. Erkelangken Jesus Kristus, Penebus ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Selamat Wari Natal. Ya, jadi ujung ibadahta, kataken kami bas runggun gereja, selamat Wari Natal man banta kerina ngawan perpulungen, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, man bandu orang tua kami Saitun, i tengah-tengah jabundu, Tuhan si masu-masu kam kerina orang tua kami, sehat-sehat kita kerina i bas mentasi tahun enda seh sialoken tahun baru 1 Januari 2021. Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom.